rhakelie, Jisu Khrista za se kerüsuo nu kekrotho keba pete kenei nu nieko zelieyawe. Tsiedo ki nu u kehou keze New Year picnic cü mhie zo. Rüthie vor thekhrü sü rütsita kezhü ngushü di, leshü di, puotei ta vi se, mu Niepuu die missions mhatho rei chü kri se zhü zo morosuolie hakecü lekesa tha. Thekhrü sorü nu Niepuu la kedipuo chüshü ga izü rei uthuo u ketso thawe. Thie KBCC khro pastor deacon krothoe pulpit exchange rhükeshü medzi di pastor Mego mu puo zeko mia die vor di, nko mia die keze vor di nko kehou nu ba, keno pastor-e Niepuu die se kezashütuo. Sie thie nko la Sunday kerükrü puo, thie zanu krotho Sunday rei sa program nu zhapu tei seshüketuo, ca he mezashüketuoko rei thupie bate. Niepuu bu tsiedo rüsuo mhathoko lielie mu pete bu theja kesa ngulie thienyü. Pete keze di, rüsuo chülie khu 40 n pezie kecü tsali hau chünyü ba. Uthuo puorei kekreikecü Niepuu thezie shünyü di vor ba mecie mu tsaliu kelishü di, keze di tsali hau keze kelilietuo we. Nko tsie tsali khu 51, rüsuo chülie nu khu 51, hau chü mu puo suo va keze kether, phrükecü tei puo responsive reading puo sa bakelie chülietuo. Puo u ngumezhiethorkecüu nunu puo zie pie u rhalie di, u kejo kemuko vashü, sidi puoe süu pie u ketsü kelhuo chüshüte. Siro Ukepenuopfü kijüu khriethor zo di puo nuo pfüliu khashü zo. Kekreilamonyü themia kehoupuorei puo pelekelieu ka jüta mo di kechachie kerhei ngulieketuo la. Puoe keziu kekuo nunu u shüphralie di, u pekrupie puo nuo puo khrieu kedi nu shüliete. Puo geinu u rhakelie mu u kephoumako vakelie nguliete. Hare, tsali kesa puo chüpie Jihova ki shülie, puo u ngocüko chükeshü la, puo dzie puo zatsa, mu puo bu kemesau-e puo la kelakelie chüshü. Puoe Israel kinumia ki puo kekhrie mu puo kedietho rükralie. Kijü kela petekoe Ukepenuopfü kelakelie nguwate. Nko tsie pete keze sie thalie di dieliekevi khu 250, keze di 250 kelilietuo. peteko balie. Balie vi keze, tsie tei hau nu, keze di theja chakelie chütuo we. Peteko la a kecha chüshütuo. Rhei si tuoyakezha Kepenuopfü Jihova. Teisozha ba vo do rhei pie hieko tsüshüyakezha. Teisozha kemesa hau haha ze di, hieko kele kemedoko rei chü kemesa sünu, hieko nu dünülieko bu rei, n bu di liekeshü chülie nu di, hieko n ki chazhie. A Puo, a Jihova, no puorhi kekrei kecüko nunu hieko bu n rüsuoliekevi chüshü. Tsiedo ha zo shierei hieko mha kekra, o Niepuu puorhi kekrei kecü nunu n rüsuozhie. N japie mhatho mhachü chükezhü peteko rei tsü. N japie hie nuonuo, Niepuu, o Niepuu Jihova Sunday school nu keba, no japie kepethako rei tsü mu japie hie nuonuo peteko rei tsü sünu chaya we. A Niepuu Jihova, hieko n kinu theja keviko merüya, derei hieko kiatia chütsi chütso so motaya, chatsi chatsolieketuo do rei si motaya. A Niepuu, no hieko se, ba vo do hanu rei hieko mia puopuo kecü melou nu balie, no n kekhrieu pie hieko melou nu nyü shülie di, thie Niepuu Jisu hieko bu hieko melou kekhatho-pie n tsükeliemia chü phrecie. Japie kelerkhe peteko rei tsü mu, hieko n theja mengu di vor ba we. Thie Niepuu Jisu, huomia puorhi kekrei kecü nunu, o kitiekinunu n rüsuo ba, no japie süko rei tsüshü. Japie kechükenyü chükezhü, kemezhie kezhüko rei tsü. Huomia u kechükenyü la rüve rüve rei chütuo motalie lho. No japie süko rei tsüshülie. Hei, kevi kesorho mengu kezhü, u ba zü nu kezhü, no japie süko rei pete tsüshü. A Niepuu Jihova, mia puo bu rei n za kieliekemo, o Niepuu sikecü chüshüta hiecie. Derei Niepuu Jihova, u bu nu vo khrüta mo di n za kie ba solieketuo kekuo khapie, chünyüketuo, kemezhieketuo peteko rei tsünu di chaya we. A Puo, a Jihova, hieko tsie ba vo do hanu ha zo shierei, hieko khalapie n tsüshüzhie, no n theja kesa bu hieko ze balie, n kekuo pie hieko chü pekuoshülie. A Niepuu Jihova, no tsiedo ha zo shierei, he Niepuu, hieko la morokesuo, mu Niepuu, pushü morokesuo, chüshü morokesuo, a Niepuu Jihova, no hie pastor mengu ha zo shierei kela se vor se. A Niepuu puo pushütuo di, puo lessonko kese se vor be, a Niepuu puo bu puotsi puotso kemo chüwa hie. Morei Niepuu, a Jihova va se va zhie kewa rei chüwa hie. Derei kikecü puo se di kezashü morosuo shi, no hakoha peteko nu, no Niepuu Jisu, no puo mia puo te nu balie, no a Niepuu, n kemesa ruopfü kekuo pie puo chü pekuoshü di, puo bu tse va kesa hakoha nu, a Niepuu Jihova, puo bu nu rei, te kijü kesuo nu chüta molieketuo la, a Niepuu no khruohishücie, n pezie thor zo le hie kehou hauha la, a Niepuu Jihova no kidepuorei hie thrie shi, no kidepuorei hieko kehou hauha thrie mu ngumezhie shi, a Niepuu, mha puorhi kekrei kecüko nunu hieko bu nu, n zhapu rünyükelie, mu Niepuu, zhapu kevithoko se vor di hieko bu rünyükelie chüliekezha, hako pete la n pezie thor le, hieko rokuomia zo le, a Niepuu Jihova, a Niepuu, a Jihova, thechü hura we, n za tse sü nu rei chülie kenjü, n ketse chü sü nu rei chülie kenjü zo we, derei hieko bu we, Niepuu, kidepuo chalie vi shi, chalie kevi khapie hieko tsü, hieko tei hako ha pete, n thejau bu hieko kechu chü bayakezha la n pezie thor. A Niepuu, a Jihova, hieko bu nu, n theja, kemesa, kevi hako ha se di, bie perhuwakecü, bie pesuowakecü, bie pie, mo Niepuu Jisu medoko monu vota molieketuo la, no Niepuu mia puopuo kecü hanu balie di, hieko bu nu, a Niepuu Jihova thie, o Niepuu kikecü puo la, hieko be shi, kikecü puo la, hieko bu nu, a Niepuu thechü hanu vorya shi, hieko bu silie di, a Niepuu Jisu lhoushükeliemia chüliecie, a Niepuu Jihova, pushülieketuo, chüshülieketuo, a Niepuu, aya Niepuu hieko kekuo jü zo shierei, kelhou nu hieko bu lhoupie, mia pekielieketuo la Niepuu no hieko khruohi phreshücie, a Puo, a Jihova, ba vo do hanu ha zo shierei, hieko, no hieko kela seliekelie, hieko n kedi pfü huoketuo, hieko n ze di di nyü di, hieko n ze di nu, lhou, kechachie mu kechachie kerhei sü nu lhou nyü di, a Niepuu pfü huokeshü, no kela seliekelie hako pete la n pezie mu, a Niepuu hieko bu nu, kiekelie a kra phi, kedakelie a tsa isi, hieko bu kiekeliemia chüta hiecie, derei Niepuu hieko bu kedakeliemia chülieketuo la, no n ruopfü pie hieko khruohi mu hieko chatha phreshücie. A Puo, a Jihova, zanuo krotho la rei n pezie thor le, no krotho haikecü puo chüpie hieko ketsü la hie za tseya, hieko bu krotho hau ha se di, Niepuu, Aya, Niepuu siazanuoko, he, n si moketuo, kerüpa kerübü chüketuo, süko rei kese, n ki vorlieketuo theja khapie zanuo krotho peteko gei rei shü mu, tsiedo mha puo rhei kekrei di, se vaketuo peteko nu a cha tsi cha tsolie mo we, derei Niepuu no japie peteko rei tsü mu, he kerünyüko bu rei rünyü pie a metsü melou nu shülie di, se zhapu rei chüliekevi chülieketuo theja khapie peteko rei tsüshüta nu, Jisu a kelakelieu za nu a Puo n ki kekhro chashüte we. Amen. First of all, Baba Jehovah ke dhanyabad di ase. Tar laga morom pra aji apni khan laga osor te khushi pa sharing alop kuribo karne. Aro secondly, thanks di ase pastor, church leader, members, and also all the program committee. Moi ke bhal time, bhal homoi dia karne. Aji moi kobole mon thakia moi la sharing do, Isor ke jani kena khushi pa aro Isor laga morom to kiman bi dangor ase na, itu moi itu te base kuri kena alop kobole mon ase. Ami nijer ami laga side te, moi nijer moi la side, moi laga family laga alop kisa do kobole mon ase. Ami laga family, moi laga family te, moi laga family do manu bisi dangor family, manu bisi thakia family ekta ase. I have four brothers, aro eight sister enika ase. All together 12 sibling ase. 12 jon ase moikhan. Manu bisi hoa pra, bacha time te, choto thaka time te, moi la parents, baba ama khan hoile bi, kheti kam kuria manu ase, dukh pai kena thakia khan ase, kheti jai, pani kheti duita tinta ase, pani kheti te kam kuribole jai jai. Aro moikhan bacha khan bisi ase, bacha khan ke bi sabole napari kena enika time ekta thakise moikhan. Moikhan ke choto thaka time te bhal school te bi dibo paria nai. Aro good education bi moikhan ke dibo paria nai. Manu bisi hoa pra, kunba didi khan, kunba khan ke do manu la ghor te bi bohibole dishe, study karne, enika bi thakishe, duijon tinjon do enika bi thakishe. Manu bisi hoa pra, likha pura parle hoile bi, sob phane bi komjor, enika ghor manu ekta enika thakishe. Ghor bitor moikhan 12 sibling bitor te, tinjon, charjon he graduate kuri kena ase. Baki moikhan sob tu PU khutom kuri kena PU pra stop hoi jaise sob. Hoile bi tinjon, charjon he ase graduate bi kuri kena thakia. Etu pra manu nisina napungcha laga family manu bisi enika thakia ekta family thakishe. Aro ama tu, moi la ama tu hoile prayer te strong thakia maiki ekta ase. Prarthana bisi kuri thake tai. Prarthana he kuri thake. Kam te jabo, ahibo, prarthana te shuru hoi jai. Prarthana bisi kuri thake tai. Prarthana kuribo, moikhan choto thaka time te, morning 4 baji, 5 baji te uthi kena, bacha ekta pukhi kena, bag te tai la bacha ekta pukhi kena, bhai buini khan ke pukhia tu moi bi dikhise. Bacha ekta pukhibo aro 4 baji, 5 baji te uthi kena dawn prayer church te jai jai prarthana kuribole. Jabo aro ahibo, aha time te bi, aha piche te bi, moikhan tu na uthi kena thake, ghumai thake. Ahibo, ahi kena busy start hoi jai. Gahori dana dibo, guru khan ke dana khilabo, murgi khilabo, enia thakishe. Moikhan ke toh bhat khaishena kha nai, church, school jabo lage, enika ready hoishena hua nai, enika bi bother bi nakure. Itu khan toh important nohoa nishina, tai khan la bhabna toh na enika thake. Khali tai la field work kheti jabole he more important na enika thakia bhabna thakise moikhan la time te. Moikhan la study fani toh eku important bi nadi kena enika struggle thakishe, moikhan difficulties face kuri thakishe moikhan time te. Field jabo, ahibo, aro kheti khan jabo, morning te ahina thara thari kuribo, aro kheti jai jabo. Kheti jabo, moikhan ke enika koi. School chuti hoi kena ahishi koile toh, bhat khai kena, joldi joldi bhat khai kena, kheti te ahibi de, enika koi. To moikhan bi jabo lagibo, ki kuribo, upai nai koi kena, moikhan bi bhat khabo, kang puki kena, jai kena, ama baba ke modot kure. Pani kheti rupun di thake, dhan enika di thake, itu modot kuri thake. Eni ahibo, aro sam te ahibo, ahi kena ama toh tara tari gosol kuribo, theng hat dhulabo, enika kuri kena, aro sida sitting room te jai kena, floor te chatai hali kena, chatai te floor te bohi kena, prarthana kura start hoi jai aro. Bacha khan la nam, sob la nam ekta, ekta, ekta koi kena prarthana kuribo. Aro grandchildren laga nam sob ekta, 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 enika koi kena prarthana kuribo. Moikhan toh pray kurile, didi khan, Dada khan, bhai buini, enika koi kena prarthana kore. Hoilebi ama toh sob la naam bi kunia dimag te ahi najane. Ekta ekta laga naam koi kena grandchildren khan la naam bi enika koi kena prarthana kuri thake Assam te. Aro prayer house, prayer center kiman ase, Arunachal kobo, China kobo, Korea te kobo, Assam te kobo, Kohima te kobo, enika prayer center la naam bi sob dhuri kena prarthana kore. Aro dunia, world, dunia, pura dunia karne bi prarthana kuri thake, moikhan huni thake. Enika hodai evening te prarthana kore, morning te dawn prayer te hodai regular najaile bi, every evening tu tai prarthana kuri thake. Etu pra tired bi nohoi prarthana kura tu enika thakise. Etu pra through my mother prayer blessing pra grandchildren hoile bi, grandchildren khan hoile bi sob successful hoi kena, etia dangor hua khan, grandchildren dangor hua khan tu, kunba khan tu science phane master study khan khotom hoise, kunba doctor khan bi hoise, aro NPSC exam pra bi ulai kena kam kuri ase, aro business phane bi successful hoi kena ase. Etia tu grandchildren khan dangor hoi ja khan tu enika ama laga prarthana, ama laga blessing pra enika face kuri kena ase. Aro moikhan bacha khan tu manu nishina likha pura bi pungcha nai, aro manu nishina bi nohoi, choto enika kam nathaka laga enika ghor manu nishina enika thakise hoile bi, sob bi Isor laga ashirwad pra sob bi bhal thaki ase. Aro moikhan among 12 sibling moikhan bitor te kun bi life jaise, murise, enika tak bi etia bi nai. Sob bi thik thak ase. Aro bimar simar bi nai. Manu khan tu duijon, tinjon thaki kena cancer hoise koina muri jai. Itu hoise, heart problem ase. Enika bimar alak alak face kurina muri jai, enika thake. Hoile bi ami khan la family te Isor morom pra kun bi hospitalize bi thakia nai. Hospital, bimar hoi kena hospitalize bi thakia la dikhia nai etia tak. Aro bimar hoi kena operation kurise enika bi nai. Isor morom pra sob thik thak ase koi kena itu bi janai di ase. Isor laga morom tu kiman bi dangor ase na. Enika koi di ase, aro Bible te bi koa nishina, morom baji morom thakibo lage, nohoile to aste aste morom baji, morom khan bi thanda hoi jabo, morom khan thanda hoi jabo, enika Bible te likhia nishina, ami khan hoile bi ekjun ekjun ke morom baji thaki kena, ekta family nishina, enika thakibole ke koi kena mati ase. Aro lastly, moi laga prarthana Isor ke moi mangia, moi laga prarthana at present, ami laga family, etia moi shadi hoise, moi laga family te bi, ami laga husband, moi laga mota la upor te, moi laga bacha la upor te, ami laga grandchildren laga upor te, hodai din ama laga ashirwad tu moi laga family te bi thakibo dibi de Isor, koi kena moi etu bi Isor ke mangi thake. Aro last ekta, Janekrotho te bi jai thake, Janekrotho kehu te bi jai thake, UBC dangor church te to hodai regular ahibo napare, dangor church te to ahibo napare, hoile bi Janekrotho kehu te to jai thake, aro ketia aro ahibo na koi kena rukhibo napare, ketia aro jabo na koi kena jabole mon hoi kena rukhibo napare hoi jai. Aro tate ja to Janekrotho kehu te jai thaka to, jai kena participate khan kuria bi bishi khushi ase, bishi khushi ase. Family gathering thakia nishina, family gathering thakia nishina, ekjun ekjun ke sharing one another, enika khan bi thake. Etu pra ami laga family bi Janekrotho te laga blessing bi ahi kena, moi la family bi bishi khushi pai kena, blessing bishi pai kena ase koi kena, etu bi koi di ase. Ami laga sharing, moi laga sharing, kobole bishi mon ase, bishi ase hoile bi, yate prai stop kuri lobo. Ami koi kena aha, moi laga sharing te ekta duita hoile bi, ekta duita hoile bi khushi paise koile to, sob laga upor te Isor he dangor ashirwad dibi koi kena mangi di ase. Thank you. Teiso vi we. Niepuu Jisu Khrista za nu vorkeba pete kelhou lashüya we. Dieca kropuo pie kezalie di uko kecha chülietuo. Thie kecha chüketuo cau ro Democratic Republic of Congo, DR Congo mu Venezuela la chatuo. Idi phrükershütuo. Democratic Republic of Congo, DRC seyie hau Africa metso nu baya. Africa donu seyie kezhatho seu. Mu nuolhou 115 million ba. DRC liro seyie zivi secü puo, mu mineral resources rei nei secü seyie, siro themia 200 people group baya si. Hau la DRC se kijü nu die kekratho puo idi puya. Thechü hau puotei kekra terhü ze kese vor, mu kete kedukhri rei kra se vor. 19th century-u nu King Leopold kenie khro Congomia mia million 10 dukhriwa. Teicie 1990 ki natural resources kesukecü la uthuo u donu kedukhri la par mu terhü hau nu nhicumia tepie u bu child soldier chü. Puotei hau nu mia million 6 sie. Terhü la mu kechükenyü la mia kesiako donu nhicumia liro thethu puo. Ebola virus hau DRC nu tsüva sava 17 par ba. Mu WHO, World Health Organization pukecü tsie thie DRC nu Ebola par keba hau ta vithor keba ngulie. June 22 ketso mia 1118 Ebola kechü u gei ba mu mia 291 kechü hau la siate. Kepenuopfü kekhrie mu Khristamia krozie zo mo, zo mu kehou khrükhrü mu kemerü se seyieu chü kemeti ba. Mhakesuo rei kra ba, derei Kepenuopfü puo kuoko thapie puo themia tsü bawe. Venezuela, June 24 nhie Venezuela nu kiekisü kuo sekecü kenie vor. Mha peka sewa mu mia 920 siate, siro mia 4600 ki rüzalie. Uko siba earthquake vor di kepeka vor di themia sie seta zü hau dze pu ba. Sie kechacau nunu die thu ba. Hako uko phrüshü di kezalie di pie kecha chülietuo. Kecha nunu sorkari bu dietho metho di seyieu se shülieketuo la chatuo. Ebola virus hau chü pejülieketuo la chatuo. Kepenuopfü bu doctormia, nursemiako mu kechü thekie kebako rügolieketuo la chatuo. Kehou bu Khrista dzie mu phi, puo dzie mu phi chü di seyieu pesie shüketuo la chatuo. Venezuela la themia kemezhie kebako la chatuo. Doctorko, nurseko la chatuo. Rüza kebako la chatuo. Kiekisü la uko u krü jüketako, kesia ze kese kebako la chatuo. Puotei kere hau nu Kepenuopfü bu kerüli nunie mu themia se moro kesuoko va phi shüketuo la chatuo. Ca die thu ba kezalie di ro pengou ki ba mu uko hako kechaca puo sa shülie di ro pengou rhiu nu chülie di uko chalietuo sü, siro metsülietuo nhie, rüzalietuo nhie nu le. Hau phi a za di thela nu ba züko bu number puo la chatuo. Sorkari bu dietho metho di seyieu se shülieketuo la chatuo. Second ro Ebola virus hau chü pejülieketuo la chatuo. Kepenuopfü bu doctormia, nursemiako mu kechü thekie kebako rügolieketuo la chatuo. Ro hau bu sü chatuo. Sie third ro hau ro Venezuela mu themia kemezhie kebako la chatuo. Doctorko, nurseko, sorry. Number seu, kehou bu Khrista dzie mu phi chü di seyieu pesie shüketuo la chatuo. Sievo vi a di thela nu ba zo ro, number dieu, Venezuela nu themia kemezhie kebako la chatuo, doctorko, nurseko la chatuo, rüza kebako la chatuo, kekisü la u ki u krü jüketako, kesia ze kese kebako la chatuo. Puotei kere hau nu Kepenuopfü bu kerüli nune mu themia se morokesuoko va phishüketuo la chatuo. Süsie pa balcony nu kebako ro, uko UBCko la, uko UBC nu vor kehoulie zoko peteko la chashü rei vi. Uko UBCko bu rei ruopfü mha puo ngulieketuo la ndie. Kemesa Ruopfü siko ngulieketuo la uko UBCko la chashü di, ca pengou hako pete keze kenu rhei di keze kechashü la ma. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Teiki ba puo, n pezielie. Puotei kevi hau khashü di, hieko bu Niepuu, thie la vor n soki prakelie la, n kecha kiu peba lakelie la hieko keteze n tsa we. Hieko n die rhei, hieko kenu rhei di n die ze nu tha. Hieko n ki, hieko meze melou di chaya. Niepuu no kide we hieko khriesi. Hieko bu chü mhie zo di n soliekevi tei hau khapie hieko tsü la Niepuu n pezie thor we. Hieko Niepuu Democratic Republic of Congo la chaya we. Mu Venezuela la Niepuu chaya. Niepuu sorkari bu dietho metho di seyieu se shülieketuo la, a Niepuu no chatha khapie uko tsüshükelie chüliecie. Ebola virus hau bu pechü pezülieketuo la, chatha Kepenuopfü bu doctormia, nursemiako mu kechü kethekeko kebako rügolieketuo la, Niepuu no japie uko tsüshükelie chüliecie, Kemesa Ruopfü bu uko khruohishükelie chüliecie. Mhasi mhale rei khapie doctor nursemiako rei tsüshükelie chüliecie. Daru kesimiako pete bu Niepuu n penuo sakokelie chülie, n theja ngu sakokelie chüliecie, no uko khruohishükelie chüliecie. Kehou bu Niepuu Khrista dzie mu phi chü di, seyieu pesieshüketuo la, Niepuu no uko kehouko chü pekuoshücie, chü peneishücie Niepuu. Niepuu Jisu hieko n ki hieko meze melou chaya. Venezuela nu themia kemezhie se kebako Niepuu, doctorko, nurseko, Niepuu rüza kebako la Niepuu, kekisü la uko ki uko krü tsüketako kese ze kese kebako la, Niepuu hieko süko la chaya, puotei kere hau nu Kepenuopfü bu, kerüli nune mu themia se morokesuo va phishüketuoko la, Niepuu no jashükelie chüliecie. N se morokesuo ba zoko Niepuu no süko kecha rünyüshücie Niepuu. Hieko UBC hanu vorliekelieko pete kenu rhei di n rüsuoya, n thezeya, ba rei Niepuu. Niepuu, ruopfü mhasi rei khapie hieko tsüshükelie chüliecie. Hieko n sa moro hieko thachü, süla hieko n ki hie meze melou chashü we. Vorkeba pete kenu rhei di hieko Democratic Republic of Congo mu Venezuela chashü, mu hieko UBC la chashü we. Niepuu Jisu Khrista za nu ketheze süko cha pete tei ba puo phi chüshü mu Niepuu Jisu Khrista za nu kemesa ruopfü keze du puo chü chashü we. Amen. Uko tsero offering la kecha chü lalietuo. Luko nu pezie kholie na ma. Uko tseri vo pete keze di kecha chü lalie nyü, uko Kepenuopfü thezie shü nyü, uko Kepenuopfü uko mia puo kezhü si pevi se ba. Puo a si pevi se ba, puo n si pevi se ba. Uko puo thezie shü puo puo neiya. Puo ro Kemesa Ruopfüko kediu zo la nie, puo ro Niepuu mho Niepuu zo la, süla. Puo rüso zo puo neiya, puo thezie shü puo neiya, süla uko puo rüsotuo mu. Uko Kepenuopfü bu japie, puo khapie uko tsüko peteko, süko pie, süko la kethezie puo tsütuo, puo methuo zo di pie u tsü sa zo la, mu uko rei, puo thezie keshü mia chülieketuo la, mu sidi nu puo thezie di nu, puo kepezie putuo, kekreilamonyü kepu sie pu rei puo rüsuo zo puo thezie zo puo neiya zo la, puo uko Niepuu zo la, puo Kemesa Ruopfü zo la nu nie, uko pete keze hau la nu va puo kethezie pie uko Kepenuopfü rei tsü sa, sidi we, pete keze kecha chü la ma. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Teiki ba puo, n pezie le Niepuu Jisu Khrista. N themia ha dede a Niepuu, no kieshü, Niepuu. Hieko hieko kevi kekuo nu vorlie mo we, derei no hieko kiekeshü la hieko vorliete. Niepuu no n diezemiako no si ba, Niepuu. No Niepuu kedakelieko no si pevi se ba, no n kuonuoko si pevi se ba, Niepuu. no n kuonuoko kecha rünyüshücie, hieko rüsuoki nu vorya, hieko n pfhü vorya, Niepuu, hieko n kemesa ki pfhü vorya, derei kepu shi purie Niepuu, hieko n pfhülie mo, derei no n thuo hieko kedalie. Niepuu, hie, Niepuu no kedaliekezhüko pie puorei bu seseta, n dzie nu seseta le lho di no, n keha diepu nu pu zo, ketholeshü nu pu zo, Niepuu Jisu süla n pezie we. Niepuu hieko rüsuo we, hieko n theze ta di vorliete, kepu shi puorei, no hieko peteko kecha rünyüshücie. No khapie hie ketsü pete Niepuu süko la n pezieya. Hie no khapie hie ketsü nu kediu se n tsü lashüta di se vorzhie Niepuu no süla. Pele di pie Niepuu thepie se morokesuo thora pie chükelie chüliecie, n theza bu bakelie chüliecie. Puotei kevi hau la n pezie we, vorkeba pete kenu rhei di keze nu puo chü di. Hieko rhakelie, hieko Niepuu Jisu Khrista sünu ketheze rüsuoko cha pete tei ba puo ki chüshü mu, keze nu puo chü di Kemesa Ruopfü ki hie mese melie di chashü we. Amen. Teiso vi we. Khrista za nu, tsiedo haki kehouki nu vor keze kekrotho kebako zo shierei online nu u tsüphrümia keze kerüsuo nu kekrotho kebako pete kelushüya. Huomia kerietho chü di tsiedo vor u kehou nu keze kekrotho ba liro, nieko rei kelushüya mu u nei di u kehou sünu nieko mia puopuo kezhü zelieya we. Huomia puotei kecha sie nu vor kekrotho lakecü sikecü rei chü ba ro, nieko la u nei mu nie kehoupuorei kehira keba ki, haki hakeba ki, u kehou hau se nie kepele krotho mu nie kepele kikru chü di keze kepekro vocie kecü sürei pushüya. Teicie hau nu thezie kesa kropuorei puotei kropuo nu ngushüshüya süla kehoupuorei, nieko za kelie mo zo shierei, nieko ki vor pulie mo zo shierei, nieko vor keze haki hanu kekrotho bayakezha la u nei ho kecü sürei pushüya. Uko tsiedo program sü khinhie kepushüte mu si bate. Zanuo krotho Sunday medzi di Bethlehem zanuo krothoko sier zhapu chüshü ba, tsierei puotei se sa votuo, süsie krotho puoe ca hela nu ha kese ba. Puotei hau ze di u nei rükrükecü puo liro, Kohima Baptist Pastor Deacon krothoe Pulpit Exchange Program puo rhüshü. Mu süze di a rei puotei huo voketa ki le di Upper Naga Bazar Church nu zhapu chülie. Süsie tsiedo liro Pastor Vimegokho Chüsi mu puo ze keziedo di kehou krüta chükeba uko mia se Ministry Hill Baptist Church nunu ker di uko ze kekrotho ba mu, uko bu sie thashü di uko ze kele süha chütuo. Pastor Vimegokho liro teicie 18 ki puo, puo kehou nu Ministry Hill Baptist Church nu lietho chü vorketa süha silie, puo tsie tsünu pastor chü ba, puo kimia za liro Alemla mu unie nuo mia kenie ba. Puo ze kerkecü uko deaconko mia seko liro Dr. Siekhrielie Huiso, Mr. Kovizol Savi, mu Engineer Visekholie Nakhro, uko mia se mu pastor sa di uko mia die, tsiedo zhapu chüshütuo di ker ba. Nieko pezie rei va puo, nieko ba nu sie thashü di hieko bu, nieko zelietuo mo. Nieko pezie. Kepenuopfü bu japie nieko tsücie. Uko, sidi tsie kethodie kephrüpfü bu sier puotei selie mu süsiu Pastor Mego bu sier di, die kepuotei se voketa süha chütuo. Tsiedo kethodie phrüpie kezalieketuo, Samuel kerieu chapter 4 verse 19 nunu 22. Samuel kerieu chapter 4 verse 19 nunu 22. Filistiako bu dietsi diekho bu tekelie. Sitse puo miapfü Finehas kimia phupie mo tuo di nuo ze tei tso bata. Mu puoe Ukepenuopfü dietsi diekho bu teseketa, tsiu puo miau mu puo nupfü siaketa silie tse, puo nuonuo va chü puo gei vorta di puo thuo nu ketsu di penuoshü. Derei puo mhachü la la sielie mota. Tsiu puo siata zhü tsüki, puo thekiepfükoe sie, Michie hiecie, no thepfunuomia puo penuoshüte ho, sishü. Derei hapfüe uko pfhekho mota, mu uko die mhae mota. Sidi puoe u nuoyo za thopie Ikabod chülie. Puoca, zapuzayieu Israel kinu tuote, si. Mia bu Ukepenuopfü dietsi diekho bu telieta, tsiu puo miau mu puo nupfü siaketa la, sidi puoe sie, zapuzayieu Israel kinu tuote, Ukepenuopfü dietsi diekho bu telieketa la, isi. Jisu Khrista u rhakelieu za nu kenei se di vorkeba pete kelushüyawe. Mu thie greetings kekrei puo liro u KBCC Pastor Deacon krotho za nu mu u Ministry Hill Baptist Church kehou za nu sie hieko kerkebako sünu rei kenei se di vorkeba pete kelushüyawe kecü sü se di kepushüya. Kier di nko keze kehouketuo hau lepie u nou me, lepie u nei idi ba. Vor di u UBC idi pushü liro, u kele ki mu u nou nu u thuo lekecü puo liro kepenuo sekecü, thie u UBC program sikecü puo ba liro u khriesarü teiki zo shierei, vor di concert puo ba liro u kehou nu program süko le mo di ta vor di, uko keze kepekro di kehouketuo morei keze di concertko rei mehoketuo süko rei le di u khriesarü teiki zo shierei, vor di u kehou nu si baya. Mia kro nu pa liro UBC nu vor di uko ABCC morei KBCC keze di kepekro di mhachü liro, ai UBCC ko te mu uko keze puo te u kele nu sikecü puo le di kepenuo se di u kele ki sikecü puo letuoya mu thie teisozha kezivi haikecü puo puotei rükrükreikecü puo nu la vor di haki a nieko kinu keze di kehoukecü zo monyü mha kesa kekra siliekezhüko la Niepuu peziekecü mu thie keze di kikru puo chü, keze di kepenuo di kehou puo chükeba hau nu mha kekra silie mu mha kekra lepie u nou me vorketuo teiko nu shierei kepero pevi, kekrotho pevi di keze di Niepuu japu chü voketuo süko lepie u nei mu u nou me ba. Khinhie a kezeko ze pu menuo sakete pastor sikecü la nko rei pezie, nko nei sie vü di la kier di hieko keze di haki ha kekrotho bakecü la Niepuu pezie we mu a ciedo sierketha ki thezie kropuo ngushü di u ministry hazü keze di mhachütuoyakezhau nu u khruohi pevi se vorkecü BSI nu rei u kepethamia u züriemiako ministry mha kevi kechüu la nu khrie mo zo di kishükinyi zo shierei, u teiu zha zo shierei khapie kekhruohi vorkezhü zie kropuorei ngu lashü di, nieko la nu japu chü u nei thepfü, u nou mvü vorlie we kecü sü rei pie se di, tsiedo nieko ki pu lashü moro rünu moketa la nu süsa pushüzhie we. Voketa pulpit exchange teiu nu vo di IBCko ze di kehou mu sünu rei, zano krotho hau ba di nko ze kehoulie. Tsiedo rei la kier di uko UBCko zano krotho kehou bakecü hau ze di kese lakelie la, simonyü KBCCko pastor deaconko pulpit exchange tei hau nu bu vo di zano krotho ze di kesekecü puo bate mecieta hakecü puo le di u nei tha. U ze pu tuo liro kekra ba di u testimony-u pu tha di, hoki puo japu rei pu tsolie kemo. Teineya, themia ja mu sha mo, derei testimony-u rükra se bakecü la, pu se seya, derei nieko bu, a japuko rükra mota rei dieca yopuo, a pu sü ro themiako rükra baliekecü la, themia ja mu sha mo. Derei a mia ki pukecü themia lhouketuo sekecü puo a rei zo hokecü, sü se di mia ki pu baya. Mu thiedzü liro u krü pfutsa nuko ro, ai puo bu kameya themia ja mu sha, keneu nu vituo ho idi, sikecü kro puo pu di tuoya. Tsie teiu nu mehoshü liro, u absko, u bicepsko vi di, khriesako vo di u kezha donyü sükeba sürei ngu baya zo. Mu we rei u kezha bakecü süsü si tuokezhü la, a teiu nu rei hoki puo mezhü paro sero süru sü hoki puo khorlieya. Sie a phiu nu rei mezhü la kiro sero süru mezhüliekecü la themia lhouketuo sekecü puo hokecü sü se di kezashü mu, si zotuo a kelhou ze di tsiedo. Uko keze di mehoshü nyükecü sü liro, Samuel kerieu thuthe 4, khusükhu 1 nunu kidi 22 tsüki ha keze di mehonyü ba chaza derei uko petse se di puo puo kecü süsü phrükelho. Derei mhanu ca puo morei pie se di a topic puo khashütuo liro, God in a box idi pushü ro, thevie thortatuo me kecü puo thuo le ba. Ukepenuopfü pie mha bu puo nu chükewa idi sikecü puo pie se di u die boshü ro kidi shikecü puo le tha. Uko kelhou nu meho vorkecü, Ukepenuopfü japie u tsükeba ki, kikecü kelhou puo nu lhoutuoya ga? U nei u nou metsituoya zo di. Ukepenuopfü jakeshü nhie, chükhrielie lho nhie tuo kecü rei chükhrielieya di. Ukepenuopfü japie u ketsü nhie, merütuo kemo sü rei pie se di u tsükeshü nguya di. Derei leshüya mbe shi, khunhie puo Ukepenuopfü u gei rünu moketa nhie, kikecü kelhou puo nu we ze kese mu lhoutuoya shi. U Tenyimia die nu haikecü puo puya di, tirü tikhrie zorei n perhe pecutatuo. Ukepenuopfü nei kemo chükewa nhie, ikecü die puo uko si mu rünyü tuoya di. Kemere zo kecü kelhou puo nu lhou die sü. Ukepenuopfü nei kemo chükewa nhie we, mia khrie pfü zorei uko lhou ketheko thorya le. Ukepenuopfü u monyü themia khrie pfü zorei, u tsükelhou pie se di u tsüwaya le, u ya kemo pie se di u tsüshüya die. Süde puo lhou kethego tuoya liro Ukepenuopfü khrie pfükecü lhoukecü sünu, we kedipuo kethego tuo shi. Thiedzü ki dieca haikecü puo pupie kezatuoya, rüve se di rüna kekreikecüko nu vo di Niepuu japu kechü teiki u Nagamia tei bu nu vorlie liro, uko cie teiki mhaca se pie se di u kekha se tuoya le. Puo liro gun point, puo liro pen point mu puo liro prayer point haikecü kro pie se di u kedevü hako pie se di u khapfü baya le kecü kemhara se di die sikecü puo pushüya. Mu gunpoint nu lekeshü teiki tsü teiki, kezhamia, kenei kedimiako, puotei kekra nu misi pie ler di u kedepie di, khashünyü morei, shükerka khapie se di mia tsü meza shü morokesuo, teipuo nu lhou vorkecü ngushü. Kekreiza puo, kenei kevimiako zo shierei, u penuonu thusata liro melie mo, to zo di kemekrei zi di, u vie mhatho sü chüliekecü, sikecü puorei süsü. Kehou tsatie lerlo krotho kekreikecü, kecha krotho kekreikecü, vo di kevimia, keneimia, koki nu vo di, u teiu zha se di kecha süsü liro süko rei, khapie se di, mha kicükiniu se di kecü kezha morosuokecü. Mha point hako se, prayer point, gun point mu, pen point hako seko khieki nu thalie mo di nko lhou vor. Citeiki, uko mhapuo u nounyü pezha se ba kepu vorta cie mecie, nieko kepu bata meciete. U ki u kru mehoshü liro, mia sier di, kitamia vor di uko kekhataliekevi, tei sikecü puo ze di, lhoukeba uko ngushü. Hazü teicie huo voketa ki uko rünyükeshü liro, ai Dimapur nu kitamia kra thorta zo shie. U kiu lie nu rübei zo monyü vor u kitiekinu nu zo shierei, u khu hie khrükecü ketso zo shierei kitamia bu vor di süko u khruohi baya shie kecü pu vor. Lieko nu tsüro liro tekhulie kekreikecüko nu kitamiako tho vor di u lie chükeba tekhuko cie, merüko chükeba süko ngushü. Cie la khor di uko teibu nu meho lashü liro, hazü pukebau vor di uko rei ze kese la bata zo. Theli therüshü nu le mu miatho süpfü. Pa di kuli puo chütuo, lietho puo chütuo, sitho puo chükecü a nei seya. Mu sitho chü pakecü teiki, vo di mia ki hieko bu chüshülie vi mbe ga di ketso vo liro, ai mia tsate, nko ja meyie, nko mhatho vikecü la. Mu nko mhatho chü phi liro, uko chükeba ki rei chü si moko kecü mhatho kro puorei ngushüte pie se di uko tsükewa sü ngushü. Theli therüshü nu cie meho lashü liro, pukra morei uko sikecü kro puo ze kese bawe mu, ngu ba, mu pecha ba monyü, nko lhou si se, mu lhou menuo se shü mo liro, thie hako shierei, u kekha se bataliekevi, mu ler di uko kelhouzho monyü la ler di uko kepeleu nu rei, uko kelhou kekrei puorei se di lhouta re mokecü, teipuo ze di kese ba. Ler di uko tsiedo, Samuel 4, 1 nu ki di 22 ki phrüshü. Thezeu bie thepie se di mehoshü liro, uko khor di Filistinko bu, dietseidieko bu tekelie sikecüu pukeshü ngulie. Hau phrükeshü teiki, uko mia krau le ba mecie picture-u kimhie di rhipie ba shi puorhi kekreikecü nu le batuo. Filistinko khor di Israelmiako ze di keperhe, mia 4000 siatakecü süsü ngulie. Mu mia 4000 siata ro, ki ro vituo shi di nko keze di mharhüliekecü süsü kier di verse 5 mu 6 ki mehoshü ro uko ngulie di. Mu sidi uko dietseidiekho bu se di terhüshü nu kie morokesuo süsü keze di peprilie di sekie. Ki ro kuolietuo nhie ro terhü nu kate, kaketa zo u monyü la khor di uko zievo-u, phichükezhau nuou Hofni mu Finehas nie rei siaketa süsü terhüshü nu siate. Thezeu pushü ro Eli rei tecu di puo vo va sewa di siaketa sü ngulie. Sizo monyü la ler zievo kinunu uko miapfü no ze tei baketa sünu, thezeu sishü ro no puo penuolie, puo neikecü monyü, puo nou suo di, Ukepenuopfü dietseidiekho bu telieketa la rünu mo di puoe sie di, Niepuu, zapuzayie Israel kinu tuote idi pukeshü puo nuou za thopie sikecü puo chükewa, uko thezeu ro si di ngukeshü chülie. Mhabu ikeshü teiki uko mhabu pie se di u nyako kepfhekecü Christmas puo tsita liro mhabu puo nu u pfhenei u nyako pie phi di Christmas decorationko se vo di sikecü puo nu kha. Morei citeiu nu mehoshü ro filesko kekreikecüko uko bill morei leshü kekreikecüko kekha se vo di, mhapuo nu khapie keba süsü uko chüya. Mu sidi mhabu do la nu hau uko mhabu se u kuya ga liro, ue kekha se bakelie. Kinhie puo se tuo shi sü khrülie di, hilie di, selieyakecü la nu control chükeba süsü, u kele ki bayakecü süsü la nunu mhabu nu pie bakecü. Mu mhabu nu kha ba liro puo kezha kide puo shi, puo kecha kide puo shi kecü sü ukoe si baya. Mu sü si bata liro sü kekha se bate kecü süsü lekecü la mhabu nu pie le di, mhakhakecü, uko puorhi kekreikecü süsü seya. Derei ler di kepele, Ukepenuopfü idi pukeshü hau nu, we puotei kekra nu, Ukepenuopfü rei mhabu kekha se bakecü tuoi di, Ukepenuopfü bu hade puo mhachüshülie vi, hade puo mhachülie zhükecü, rei kekha se batayakecü tei nei seyakecü süsü ngushü. Mu Ukepenuopfü zapu zayie kekuo kezha kedi süe, mhabu puo nu kekha se bata liro sü uko tso mo thorte mu u kelhou nu puotou mo zhükecü süsü ngu. Derei u zho ki ze di, Ukepenuopfü bu rei mhabu puo nu bakecü süsü chükewa tei neitaya mo kishikecü puo uthuo u ketso tha. Kecha puo sü phi liro vending machine puo mhie di, we do puo pie nyü ba shi sü ne se mu sü ta parlie di sü pielieyakecü kemhie di, thie theja haikecü puo se nyü tha mu kecha hayo pielie di ne shütuo idi pie parlietuo kecü keleu se di uko tuotaya mo kishikecü puo le kecü sürei le we. Uko, Ukepenuopfü pie se di, ditsi dikho, Ukepenuopfü pie se di mhabu puo nu khapie bayawayakezha süsü, zasiko, symbolko u la nu meyiethorta di, die zeu nu phitsoshükemo ki, süsü u la nu meyie tuotaya. Mu zasiko u la nu meyieko tuo di, Ukepenuopfü bu mhabu puo nu baketa rei chütaya mo kishikecü. A thuo sikecü puo pie se di uko chayie puorei chü la ro, sub point puorei chü la ro, kishikecü leta. Samuel kerieu 4 nu kie di, 4:3 nu kie di 5 ki uko haikecü kropuo ngulie, a phrüshütuo. Tsiu rüpfhünuoko razhü chüu nu la vorlie tse, Israel nu phichükoe sie, kiüdi thie Jihova Filistinko mhodzü nu u gei keka hau se vorshüte mu, uko vo Shilo nunu Jihova ditsi diekho bu se haki vorta khie. Sidi puo bu vor u donu bakelie sie, u ngumvümia dzie nunu kelalie rei si lho mu sita. Süla ukoe themia ketseshü di süko bu Shilo nu krodiko Jihova ditsi diekho bu puoe sünu cherubnie gei bayakezha se vorlie tsiu Eli nuou Hofni mu Finehas unie sünu Ukepenuopfü ditsi diekho bu zetuo. Sidi Jihova ditsi diekho bu se razhüshüu nu vorlie tse Israel pete shiepeto shürü kijüu va keza vota ikecü ngulie. Israelko lekecü ukoe ditsi diekho bu se vor di terhüshü nu vorlie lho, vorliekecü sie we uko katalie lho zo le kecü sikecü puo ngukecü. Ler di Ukepenuopfü ze di keperokecü, relationship hau nu meyiekecü monyü nko la nu ritual-u meyie tuokecü sikecü puo ngulie. Uko hazü zeko meho vokeshü teiki, ditsi diekho bu ze di mhachükelieko krakeshü ki, Ukepenuopfü nko khroshüketuo süsü ngutuo zo. Uko khrotuo, uko zetuo zo kecü süsü ukoe ngulie. Jordan rüci parkelie süko rei krashü liro, ukoe Ukepenuopfü nko zetuo zo kecü ditsi diekho bu sekelie ki, u ngo mhatho chükelie mha kezha shükeshü süko sü letuo zo. Jeriko dahou meketa sürei mehokeshü teiki ditsi diekho bu süsü nko zeketuo süsü lelie. Mu nko ler di rüsuokiu nu, zhü pfhekiu nu mehokeshü teiki süsü Ukepenuopfü ler di nko donu bakecü zapuzayie chü di uko donu bakecü süko rei ngutuo zo. Derei uko Ukepenuopfü ze di keperokecü hau nu, Ukepenuopfü medo chütuo mbe shikecü hau nu, le tsoshü mokecü sikecü puo ngulie. Voketa teiko nu Ukepenuopfü nko ze tuo zo, kekreilamonyü uko Jordan rü ci parkecü nu rei meho vo liro, themiako Ukepenuopfü die ze nyü sie, puo pfhü nyü sie, puo rüsuo, puo rhu, puo rüsuo di tuokecü tei puo nu, puo die ze di tuokecü tei puo nu Ukepenuopfü japie uko tsükeshü, mu nko rüguokelie süsü ngushü. Jeriko dahou mekecü sünu pie mekecü nu ro zo shierei, ukoe sikecü puo nu tuo mu Ukepenuopfü mehokeshü teiki ukoe rhukezhü Kepenuopfü puo le, rüsuokezhü Kepenuopfü puo le, idi tuo. Derei thie we, Ukepenuopfü ze di keperokecü sü rükra tuo mote. Kijü thau uko kelhou thau meho vor liro uko ngukelie Israelmiakoe Ukepenuopfü ze di kepenuo tuo kemo, mu Ukepenuopfü rüsuoliekemo, puo pfhüliekemo, sikecü nu tuokecü süsü uko kier di haki ha, pa di verse 2 nu rei, Samuel kerieu nu, verse 2 ki mehoshü liro sikecü puo nu, ler di mieliko, ler di mihumiromiako, Israelmiako, zievoko thau mehokeshü teiki ukoe dietho miatho motuokecü. Hofni mu Finehas unie zo shierei themia kesuomia chü di tuokecü mu u thau nu dietho miathoshüliekemo. Sikecü tha puo nu bakecü ngukeshü teiki themiakoe unie kelhou meho di kerütse keryashü ketuo kelhou mehoshü di Ukepenuopfü rüsuonyü motuoketa. Sikecü unie geinu rei si mu themiako rei Ukepenuopfü rüsuoliekemo süsü, Ukepenuopfü penuoliekemo sikecü puo ngushükecü süsü ngushü. Hau nu uko thuo u ketso lakeshü puo uthuo le bakecü, uko rei thie Israelko mhie di Ukepenuopfü rhu mu rüsuokecü, puo preikecü, hau nu kidi puo phishüya shikecü, uthuo u ketso la tha. Hoki puo, we kehou nu, u rei member puo ta di, kepelekevimia puo ta kecü letuotaya mo kishi. Morei zülu pfülieta kecü la nunu, a rei lietho kevimia puo te idi letuotaya mo kishi. Morei hie krünuo si vorkecü la nunu, we rei lietho kevimia puo te, a krünuoko vo di kehou tsikecü puo nu, u teiu zha kha seshü mha kevi mha kekra shüshü we süla nunu, thie we rei lietho kevimia puo te. Morei thie a lietho tha haikecü puo nu mhachü keba la nunu, thie lietho kevimia puo te we. Teisonhie ritual haikecü kropuo chülieya, mia ze di kepekrolie, dieba sira se zü vo di kecha kehou nu volieya, dieba nhie vo di kehoulieya, morei zanuo krotho sikecü puo nu kepekrolieya kecü sü pie se di, u mezhüshü di, Ukepenuopfü ze di keperokecü tso motuotaya mo kishi kecü puo le. Mu Ukepenuopfü ki chakecü we no zha shücü mese tuo zo. Kekreilamonyü a zha südi puo kehoulie ba. Mha khakeshü nu rei südi puo khashülie ba kecü süsü le di we tuotaya mo kishi. Kiüdi verse 6 nunu 9 ki mehokeshü sü liro, Ukepenuopfü bu mha puo puo nu bataya mo kishi we uthuo u keleu chünyüketa ki, Ukepenuopfü bu u medo chünyüketa ki, u purpose serve chünyüketa ki, we Ukepenuopfü pese di mha puo puo nu kha ba waya mo kishi kecü puorei uthuo le ba. U zo citeiu nu uko mha keko kekra kekhaliete. Tirü, a zhüko zo shierei kekhapie se di uko pie vo di mha kekreikecü chükelie. Kehui se vo di u tho kekra chülie zhüte. Nieki keko rei teshü selie di mha kekra nu u khruohiliekezhü süsü ngulie. Teikhrie keko rei kekhalie di u tho u shü kekra chüliekeba süsü ngu ba. Mu süko chükelie la nu Ukepenuopfü rei puo bu u medo chütakecü sü rei le votaya mo kishikecü puo menuo se mokecü si we, haikecü nu rei le phitatuo. Kekreilamonyü khor di uko verse nunu kedi thepfü ki mehoshü liro Israelko rei haikecü kele puo se di chülietuo nhie tuote le. Peteu phrütsiki ro uko tsiedo passage-u krazatakecü la, peteu rei phrülie mota rei si mo derei a kia, verse nu kedi thepfü phrüshütuo. Siro siakeshü pfhe sishü tse, Filistinkoe sie, Ibrimiako razhüshü nu siakeba kedipuo la ga sita. Süsie uko Jihova dietsi diekho bu razhüshü nu vortakecü silie. Sitse Filistinkoe süla michie ta mu uko par di, terhuomia uko razhüshü nu vorte sita. Tsiu ukoe sie, co uko chülietie. Kekreilamonyü thiedzü hakemhie chüsie moe ru uko sü chülietie, supuo terhuo kezha hako dzie nu u kelashülie vituo ga. Sükoe nhatsa nu thepethero khie se Ijiptmia pekakewa terhuoko zo. Thepfülie mu metilie, Filistinko sidi thepfümia tuoi dozhülie, moliro Ibrimia nie die chüketuo tuoi, nie rei Ibrimia die chütatuo. Thepfülie, chüterhü chücie, sita, idi kier di hakia pukecü. Kethezho sekeshü, süsü Israelmiako sikecü puo ngushü, Ukepenuopfü ze di keperotuo kemo. Dietsi diekho bu se di terhüshü nu voliro thie sü tsite, uko chülietie tsü sie sü. Mhakipuorei uko penyülie lhoe. Uko zo monyü, uko ngumvüko zo shierei, cho! Uko sü tsite ho. Thie we uko thepfumia tuoi di phi di terhü nu thashü mokecü sie we. Uko peka pero tsiwa zotuo dietsi diekho bu kerta shie. Mu thiedzü rei situo zo shie. Kepeka se di Ijiptko tsüshü shie. Thepe se di uko tsüshü shie. Mu thie rei sita rei si mo mu di uko sikecü pie se di letuo kecü süsü ngushü. Derei mhanu, mha se süsü uko thuo lelashüke. Puo liro ukoe, Ukepenuopfü ze keperokecü mo di ritual pie se di meyie tuote le. Relationship mo di ritual meyie tuote le Israelko la nu zokecü we. Ukepenuopfü presence-u kekha se balie nhie, control se balie nhie kecü sü letuote le. Ukepenuopfü, ukoe Ukepenuopfü kituoko kecü monyü Ukepenuopfü nko kituo ikecü keleu tuote le. Tsiedo uko mia kekra u kituomia u kinu pie se di bakecü sürei chüya. Mu ukoe mhanumia puo ze vor di u kituomia chütuo liro, puo keleu chütuo kecü mo di puo bu u mhathoko chütuo kecü la nunu kituomia ze vorya di. Mu Israelmiako zokecü we sü kethochü tuotuo kecü hako seko rei ngu lashü. Ukepenuopfü bu u purpose-u serve shüketuo la mo di ukoe Ukepenuopfü purpose-u la nu tuo kecü sürei lelashü morosuolie. Israelko ketsokecü se puo ketso zo. Ukepenuopfü bu uko khruohishüketuo la, uko dupuo chü morosuo ga kecü, uko thie we cie shülietie. Kekau ze kese di ru Ukepenuopfü se morosuolie kecü sü ketso zhükecü puo ketso zo. Derei mhatho chü phikecü sünu, ukoe Ukepenuopfü medo sa mo di nko keleu Ukepenuopfü bu chükecü, lekecü süsü chü phite le. Ukepenuopfü do mengu ba ga kecü mo di ukoe kimhie di Ukepenuopfü bu nko support chülietuo shi, nko plan-u nu puo bu lerlietuo shi, sünu kimhie di thuphelietuo shi kecü keleu se di mhachükecü süsü ngulie. A 2014 ki vo di Diphu jail nu ba, vo di kedie chü. Ler di kehouki nu lietho chü bate. Derei phi di sü teiki, Karbimia mu Rengmako, Western Rengmako kevü selie. Sidi vo di Rengmako ki thewa. Sikecü la hieko mha kropuo kengulie di, se di uko tsü di sie u kekhriemiako ki pulie di rünau khruohi, uko ki thewakecüko, ki chüketuo la tinako kengupie se di uko tsüshü, sie sükirüka kro puorei kengupie se di uko tsüshü di hieko mia kro puo. Sidi nko ki chülieta shie, la rüna nu pesie vo bata shie kecü ze süsü sikelie la nu hieko phi di nko ze kehoutuo mu kepekrolie di la vorkezhü ki uko keze di khorei tepfü u ra rei la vorlietuo mu di süko kepu di hieko ta vo. Ta vokecü townko citiesko sie kholiete, ketsa nu kho, kerü nu kholie di hieko thakecü teiki Cobrako CRPFko vor di kerü nu tha. Sidi hieko gariu la meholiekecü teiki, kho kepepu bomb süsü hieko gari gei tuo di hieko telie. Sidi vo kedie chü. Mu kedie chü bakecü teiki mha puo u ro le kezhülo phikecü puo sü, haikecü puo sü ha mo di. U ra rei mia khote ba zhü mu haikecü puo se vo di, kedie chü ba südu kenu nhie, uko, phi policeko rei hieko ki pu zü, ai, lock up nu nieko ketso morokesuoko statement morokesuoko lielieta sie nieko bu kinu la votatuo le di. Policeko rei sidi pu, süsü ha mo. Nko sü sie kinu vota die mu. Good Friday vorzhü, Easter Sundayko, Resurrection Sundayko vorzhükecü sü, a kehou sünu rei vo di, ciewa kemti nu a rei di pu morosuo ba no kimhie di, hieko keze di kerüchü di, a program kekra ba mu, nko hanu bata suowe. Idi sidi kho. Khokecü hieko bu lock up nu monu kedi kinu vo ba morosuota. Siesü le di kesha shüve, kedi kinu lekecü sü. Thezeu pu pezhü sütuo mu, le di kedi chü ba zhü sü, Ukepenuopfü kedete hieko rei. No, hieko bu ciewa di ba donu palie mokecü si we. Vo di sünu program sünu rei di puta ba, a keze sü rei di puta ba mo, co vorlie nko keze kechashütuo di, sie kechashü pfü zhü sü Ukepenuopfü kedete. Hieko bu südu Good Friday mhodzü, Palm Sunday teiu nu pata morosuo bi zhü mu nko süla kechashütuo we di, Ukepenuopfü bu hieko keleu chükecü süsü rhü di hieko cha ba di. Ukepenuopfü ke medo kreikecü sü hieko Palm Sunday nu monu Good Friday, Resurrection Sundayko rei kinu volie mote. Hie, japu chü tha die hau rei kra vor ba we. Ukepenuopfü bu u purpose serve shüketuo la mo di, Ukepenuopfü medo chüketuo la nu, uko pethe pelhoukeshü, uko geisu merüketuo süsü pie se di le morosuo we mu. Mha kezha shülie. Parlie morei Good Friday, Easter Sunday teiki Niepuu japu chü pezha lalie derei hieko ro Ukepenuopfü ki chakecü puo, sikecü puo pie se di chakecü, chüketuo süsü ngulie. Verse 4 nu ki di 18. Samuel chapter 4, hakia nko petse phrütha motatuo derei, hakia ngukelie. We Ukepenuopfü tepie kha bataya mo kishi. Puo se di kemesa Kepenuopfü kecü sü lelie kemo teiki. Sü le tsolie mota kecü sie we, God holiness sü le tsolie mota kecü teiki. Uko Ukepenuopfü rükra mo di puo pie se di mhakipuo pie vo du bawaya mo kishi kecü puo le ba le. Israelko kikecü kro puo ze kese ga Ukepenuopfü se di kemesa Niepuu kecü sü rükra tsolie moketa teiki mia nie ser siata die. Zivo nie Hophni mu Phinehas nie rei siata die. Ngumvümia bu dietsi diekho bu telie die. Dietsi diekho bu keshü teiki vo ketholeshü keweu nu mehoshü liro, vi theze chükecü, uko la nunu mha kezha puo le, mha kemeyie se puo le, sü hu vü di uko ro lhou bayakecü, uko ngu mu silie ketholeshü keweu nu phrükeshü teiki. Ukepenuopfü zahieu ler di sünu bakecü uko ngulie. Mu Ukepenuopfü glory ro sünu bakecü uko ngulie. Mu sü zasi puo, uko la nu meyie sekecü puo, dietsi diekho bu te piete. Themiako Ukepenuopfü kemesau lelie kemo teiki, thedo zokecü we kemerekecü shüshü zokecü a thuo le ba. Uko terhüshüketha, vo di nko donu thakecü sie we, keze di sie khruohikeshü, meliekeshü teiki, kijü rei melete shie. Rüniete mu sü. Süde puo shüshü liro, ai, revival kezha se puo thie Israelko camp nu vorte ho. Themiako mele mehü pevi se ba zo ho. Idi kepu thatuo mo ki shi derei sünu mehokelie teiki, kikecü kropuo ba mo ga, thenu kedikecü repentance sü ba mo cü. God holiness hau Ukepenuopfü kemesa, chükhokelie kro, chüphrakelie kro di nko kemesa seyie di nko kiekeshü süko we kemesa sü le tsolie mo di tuoketa süsü ngukecü chü di. A thuo, uko teicie huo voketa teiki purpose driven church, life hau pie se di kepu mu uko phrü sekecü süsü chüshü mu mhaca pengou hako nko rükra baya mbe shikecü, lelatuoya mbe shi di a thuo sikecü puo le ba. Pukeshü süsü worship ikecü teiki, ukoe thie rüsuo nu pukeshü teiki, uko bu Ukepenuopfü nei chüketuo la nu, süsü plan for God's pleasure idi pukeshü puo sikecü puo nko ngu di. Si kekrei puo liro, fellowship idi pukeshü teiki, süsü ukoe form for God's family idi. Uko bu Ukepenuopfü ze di kekrothoketuo la nu puo kikru nu bakecü süsü ngu di. Sie discipleship idi pukeshü teiki, created to become like Christ. Khrista mhie di uko bu mhie mimie di lhoushü morokesuo la nu, uko chüshükecü sü di puo siezemia kelhou nu. Ministry nu, ukoe, uko bu, uko shape, uko rhiu liro, uko bu puo lie chüketuo serve, to serve God. Süla nu uko shape chüshükecü, sikecü ngu di. Sie mission nu la ro made for mission. Uko mhatho liro sü mission la te mo, Ukepenuopfü lietho la te mo sü. Diecako lekesa thawe. Ukepenuopfü pie se di compartmental puo nu kha balie zolie. Se morokesuo nie se par di, u tho nu chükelie, puo kemesau rükra mo di, sikecü shülie zolie. Diuba nhie mesa selie. Diuba ja kekreiko, weekdaysko u tho u chüshü kevo teiki Ukepenuopfü rükra mo latakecü, uko japumia kekra die hau puya mu hau. Uko rei, sünu la votakecü la nu japumiako bu rei die hau pu mu pu la baya nhie kecü puo le bale. Mu thie, mia krau nu mhodzükecü we uko mesa phi di lhoushü la derei u tho u rübei tuokecü teiki kimhie di lhoushüya shi kecü lelie. Verse 19 nu, 22 ki uko tsiedo Bible phrükecüpfü, phrümenuo se mu phrükezivi se shü. Ukepenuopfü tepie khapie mha bu nu balieya mo le. Ukepenuopfü mha bu nu pie balieya mo le. Di hau lekesa lashüke. A hau pukeshü teiki nieko mha kekreikecü nieko kele nu rhei ba mecie, le medo ba mecie. Filistinko, dietsi diekho bu tesekekecü teiki, u rüna nu vokecü teiki kimhie te ga, uko par di verse 5 nu ngulietuo. Petse di mehokie liro, uko Ashdod nu kiekecü ki kimhie te ga, Gath nu vokecü ki kimhie te ga, Ekron nu vokecü ki rüna we do puo ze kese ga kecü chapter 5 nu parlie liro uko ngulie di. Dagon rhou zo shierei, puo phi nu tetsu rüzhüketa, puo tsü puo zie te di tekie rüzhükecü sü ngu di. Ukepenuopfü kekuo telieya mo le, Ukepenuopfü zapuzayie tepie kha balieya mo kecü, uko hanu ngu pevi selie. U zo zasiu we Israel nunu tuote. Zapuzayieu Israel nunu uko leketuo sü zasiu we tuote cie. Derei Ukepenuopfü nko kediu chü ba zo le. Ukepenuopfü ze di kekrothokecü hau, nanyü idi kietuo liro, religion without relationship becomes empty. Di hau uko la nu di sa motakecü a sü lelie. Ukepenuopfü rüsuokecü, Ukepenuopfü ze di keperokecü hau nu thezhoko pie se di keperokecü süsü pulie zhüle derei Ukepenuopfü ze di puo chükecü süsü meyielie. A ring puo khiepfü batakecü la nunu, a kimia gei, a kinumia gei, dietho tuotuo kecü, morei phrapie ketsükecü sü, tsituoyakecü sü, u tsilie zhüle. A relationship sü we, ringu gei mo di, hanie kekrotho mu keperokecü le, uwe zasi puoe kiyaketa, zasi puoe, derei hanie kide puo kekhrie mu kide puo kengumezhie ba shi, kecü haue. Ler di, hienie keperoketuo sü geinu tuo, morei nie keperoketuo sünunu tuo. Ikecü la zasiu meyie mo le, derei Kepenuopfü kemesau mu Kepenuopfü diethokecü hau. Ukepenuopfü gei diethokeshü, mu Ukepenuopfü die zekeshü hau, gei die zekeshü hau. Meyie sekecü süsü lewe. Uko, Ukepenuopfü pie se di, mha bu puo nu, chü bawa di, tuokecü hau nu, kimhie ga, hoki puo zasiu, u la nu meyie tuota di, die zeu nu, phitsolie motaya mo, kimhie ga, uthuo u ketso lashükhe. Hoki puo, Ukepenuopfü kekuo, kekha se balietuo nhie idi, a khinhie puketha kemhie di vending machine puo kemhie di, thie kemekuzhü hau krie nyü ba mu, neshü di sü krielieketuo. Puo theja haikecü puo neshü mu theja pie u tsüshüketuo, sü mengu tuotaya mo, we Ukepenuopfü ze di keperokecü hau nu. Puo se puo rhu, puo khrie, ituoya shi. Ukepenuopfü ze di kekrothokecü hau nu, keperokecü hau nu, thie repentance hau rei se morosuo le. U chükerünuo pie Ukepenuopfü tsü lashü di puo kemesau rhu lashükhie. Ukepenuopfü, kediko mho kediu, Kepenuopfüko, Kepenuopfü mho Kepenuopfüu, kekha se balie a mo le. Ukepenuopfü bu, japie, uko mia puo tsütsü di. Thie puo khriepfü puo thejau nu, lhouketuomia chülie thenyü, Niepuu pezie we. Nko pete keze sie thalalie di, tsali khu 143, dieliekevi khu 143, keze tsali hau keli lalie. Jisu süla a rheiliete, a teisü u peletuoya, Jisu themia kelalieya, süsie thedo kekreicü zo, Niepuu tsiekrie gei a tate, kekrei peteko meti mo, puo kemo sie a vilie lho. Huoki puo a nu suo zorei, a Jisu gei pele siya, Satan puo thuo a ki vor rei, Jisu ba ro a michie mo, Niepuu tsiekrie gei a tate, kekrei peteko meti mo, puo kemo sie a vilie lho. Medo kekrei pie zo shierei, u Niepuu die sü a dahou, a nya pete cüta zorei, a Jisu pie a vie chütuo, Niepuu tsiekrie gei a tate, kekrei peteko meti mo, puo kemo sie kecha chülietuo. Kekhrie kemesa Niepuu Jihova, n pezie we, no tsiedo kerüsuo tei hau nu hieko mia puopuo kecü rüchü kesa lakeshü la, hie ruopfü chü perhei lakeshü la, mu hie chie kesa lakeshü la, n thezie we. Tsiedo n kituo zhapu nunu sikelie mhie di, kekhrie Niepuu hieko puotei kekratsa n se di mha bu puo nu kha bawaya. N bu hie nei chünyükecü, mu n se di hie medo chünyükecü sikecü tha puo nu bataya, sikecü kelhou puo nu lhou bataya, no hie kejo vashücie. Derei hieko sikelie mhie di, no hieko chükeshü, no hieko rheikeshü süha liro, n zayie la, n lietho la, n medo la chüshüte. Süla hieko bu sü si di, Niepuu hie khakesa la pie n tsü di, noe chakeshü mhie di hie bu rei chakelie chücie. A medo mo we, derei puo n medo chüliecie ikecü kecha se di hie bu chaliekevi no hie khroshücie. Mu rhulakevoko nu hie bu hie kelhou kezapie, mha huo se di nei chülie, mha huo se di hie thuo nei chüketa thau nu phita hie. Derei hie kelhou pete se, hie keko pete se, hie kevi pete se di n la lhoushükelie, n lietho nu khashükelie chücie. No hie kelhou se n medo chücie. Hie medo mo we, derei n medo chüliecie Niepuu. Hieko rünyükelie mhie di n dieu nu mu n die zeu nu hie khakesa lashüya we. Siro Ukepenuopfü nuneu, puoe kesia nunu u Niepuu Jisu chü perhei lakeshüu, tekuoko kepfhekezhau, puo zie geinu kechachie dietsi dikhokelieu bu, mha kehoupuo nu rei u chü pevi tsishülie, siro we puo medo chülietuo, mu Jisu Khrista geinu u gei puo mhi ngu ki, puo neiu chülie di kechachie Khrista bu zayieu chükelieu chücie, Jisu za nu chaya we. Amen. Pete pezie balie liro kepesikecü teikecüyo puo selietuo. Tsiedo, rhükeshü mhie di, mu chakevor mhie di, Midland zanuo krothoko nieko kether di, sier zhapu tei sekeshü la nieko pezie thor, Niepuu bu japie nieko krotho tsücie. Siro Pastor Vimegokho n zhapu la n pezie, tsiedo puotei tuo ki Kepenuopfü n zhapu die geinu hieko u kehou rüchü kesakeshü süha pele, Kepenuopfü bu japie n tsücie. Siro n ze kejüdu di vorkeshüko, deaconko, mia seko, nieko Kepenuopfü bu japie nieko rei tsü mu nieko lietho gei rei mu nieko kehou rei tsücie. Kepesikecü kerieu liro, hauha puotei pete nu pu zoya mo, derei uko pete rei si ba, Monday dawn prayer ba 5 nunu ba 6 baya. Hauha mia vor se zolieya mo, di vorkelieko theja ngulieya, mu süla uko khise ba 5 ki dawn prayer balatuo, mu hau teiu nu u seyie la, u themia la, u kehouko la chalieya, süla nie kehoupuo bu rei puotei hauha le ba di, chüliekevimia khise dawn prayer nu rei vor kecha nu kekrotho phreshücie kecü sü rei se nie ki chashüya. Kecha nunu kerükrü ho ba liro süko rei se kezashü di, huoniehuo la chalieya, süla hauha le bacie. Kenieu liro, vorkezhü Saturday, July zha 4 nhie kecha zhau late. Mu ba 8 nunu 12 ketso kecha tei se votuo. Lighthouse tsie ba liro Lighthouse Youthko, krütako kether di kecha tei tashütuo mu in charge liro Mesavinuo. Puotei hauha rei le ba di Saturday nhie kecha zha nhie vor kekrotho lashücie. Seu liro July zha 5 Sunday, vorkezhü Sunday liro NBCC Youth Sunday te. Mu hanhie program nu tsiedo khakeshü mhie di Pastor Kezhalietuo Yano, Associate Pastor, Emmanuel Baptist Church, puoe vor zhapu tei seshütuo mu uko khriesarüko rei kether di zhapu teiko seshütuo, program hau la cha ba mu peteko rei Sunday nhie rei la vor kekrotho shücie. Kehou tsilie liro, uko chüsiyakezha mhie di ca he batuo. Tsiedo ca he liro, Billy Graham, DBS, New Secretariat zanuo krothokoe keseshüte. Süla kehoupuorei thenu seta mo di pa kezhü ki kepekro phre lashücie. Uko kekhutayakezha la, mhapuo se chashünyükecüu liro, tuo pa kerieko nieko pezie rei tuo se di, Jubilee Hall nu philie ro vituo. Mu süsieko ro pa di Annex Hall kiko selie ro vituo. Süla sürei se chashüya mu mha kekra menuo se di kese pie ba süla lata mo di, kese rei shü, kengu rei shü, kerüchü rei shü di kekrotho shücie. Peteko pezie ho.